Inan-aman estudante hamutuk ho profesór sira husi Eskola Bázika Sentrál Farol lamentavel tanba estudante ne'ebé ho valór boot la pasa iha ezame nasionál, enkuantu sira ho valór ki'ik bele pasa. Sesta-feira ne'e, Diretór Eskola Bázika Sentrál Farol, Filomena Fátima Belo Freitas haktuir, iha kinta-feira, loron 14 fulan Dezembru ne'e, bainhira simu rezultadu ezame nasionál, inan-aman balun halo protesta, tanba sira-nia oan hetan valór boot maibé la pasa. Ho problema ida-ne'e, inan-aman balun konsege hasai linguajen mal edukativu ba profesór sira iha Eskola Farol no profesór sira prontu simu konsekuénsia hirak-ne'e, maske ida-ne'e la'ós sira-nia sala. Ohin dia 15, fulan Dezembru, tinan 2022. Atu hatete hanesan ne'e de'it, la iha agressão fízika. Maibé iha linguajen ne'ebé mak atira mai ha'u-nia profesór sira-ne'e maka hanesan la'ós ema edukativu ida. Inan-aman. Tanba sira-nia, tanba sá maka sira-nia oan balu iha saida, ativu, la liu, i ida ne'ebé mak la ativu, liu fali. Rua, ida fali, nia oan iha 35 la pasa, 35 la pasa, 34 liu fali. Tanba saida? Entaun sira hostek mai ne'e duni ko'alia barak, ko'alia dehan ami profesór la hanorin ho di'ak, fó sala ba ami. Entaun ami pasiénsia para hodi simu buat hotu-hotu ne'ebé mak inan-aman sira atira mai ami. Ami hanesan buat hotu-hotu dehan katak dehan iha terrenu sempre sala. I buat hotu dehan ami sala ne'ebé. Ida-ne'e mak konsege akontese eskola. Inan-aman sira hostek mai ne'e, ema besar 137 nia oan, nia inan-aman sira mai, metade mai, metade la mai. Não, eu tenho 491 estudantes. Agora, liu mak 354, 72%, i la liu maka 137, 28%. 30 e tal anos, ha'u hanorin. Ne'ebé, foi a primeira vez mak akontese ida-ne'e iha ami-nia vida, entaun ami sakola. Ne'ebé, ami atu ko'alia hanesan, foi a primeira vez mak. Pois, nia padraun ida ba standar ba estudante nia nota, ne'ebé mak atu bele fó nia sala la iha ida. Agora, podia hatete ka, 30 ne'e pasa ka lae. Ou 30 to'o hira, ou 27, ou tan, tinan kotuk 27 mak pasa. Ou 27 nia liu. I 30 ne'e, tinan ne'e sala fó sai. Ami presiza hatene ka. Hatene ba ami bele be. Inan-aman ko'alia ka, ami lae. Hanesan ne'e, hanesan ne'e, nia valór, nia hanesan ne'e, hanesan ne'e, ida-ne'e mak liu. Jadi ami hanesan kuaze maioria ne'e hetan 35, 34, 33, 30, la liu tiha. Entaun, ba saida? Entaun, hatete. Esplika. Para ami bele esplika tutan ka. Ami la hatene, atu bele be. Profesór, profesór, ami profesór, ami be manorin-na'in, atu ne'e la bate. Maibé, ko'alia mós mai ami, ami hatene. Balu ne'ebé mak la tuir ezame. Nia tuir loron ida de'it, hanesan nia ezame ne'e mai tiha ona. Dijitál ne'e foti ba riba fali ne'e. Ami eskola ne'e iha testemuña. Ne'e ami halo ezijénsia no sistema. Ami kata ne'e. Ami haruka ba Ministériu Edukasaun, ba Ministériu, ba Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, i ba parte kurríkulu ne'e. Ne'e ami kata ne'e sai tiha ona. Problema, atu husu Ministériu Edukasaun, la husu Ministériu, eu também não sei bem, mas nia husu parte ida be husi kurrikulár, parte kurríkulu ne'e husi avaliasaun. Nia mak fó sai, ne'e ka iha edukasaun tuir. Tanba husi notas, notas ne'e mak tenke hatete loos ba ami, para ami bele karmeti, hanesan baze ida ba ami, para ami bele fó sai, oh, notas to'o 30 hanesan ne'e, ne'e pasa hotu. 30 mai karik la pasa, ne'e para ami bele iha, saida, satisfás la. Agora ami la hatene ko'alia ba inan-aman. Tanba ema nia oan balu 35 la liu, 34 liu, ne'e para oinsá? Edukasaun tenke haree ida-ne'e ka, labele ka. Nia atu estraga futuru labarik nian. Futuru labarik nian la iha ne'e. Ita hatete ka. Oh, nia to'o 30 ba leten liu. 30 mai karik la liu. Oke, ne'e ita karga. Para ami tenke fika be konvensidu. Ami tenke ne'e. Primeiru lugar klasifikadu, segundu lugar klasifikadu, la liu fali. Ita be la mai faltadór ne'e liu fali. Ita haree sira ne'ebé. Entaun korrije hanesan sistema ne'e mak la di'ak hanesan. Se karik sistema la di'ak, tinan oin mai labele uza sistema ne'e. Di'ak liu korrije manuál ne'e. Para ami bele hatene ne'e, para kle'an liu. Entaun ami koñese ami-nia oan ne'e. Nune'e Diretora EBC Farol ne'e husu ba Ministériu Edukasaun atu rezolve lalais problema ida-ne'e, tanba ida-ne'e sala husi sistema Ministériu Edukasaun nian, i la'ós husi profesores husi eskola refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.